Husi totál orsamentu ne'ebé governu aloka hodi simu vizita Papa Francisco mai Timor-Leste, hamutuk millaun 12 ne'e, sei iha saldu millaun 2 resin. Kinta-feira ne'e, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru Estraordináriu, ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru interinu Mariano Assanami, hala'o aprezentasaun no apresiasaun ba relatóriu prelimináriu despeza husi Komisaun Organizadora Vizita Papa Francisco mai Timor-Leste, fulan Setembru tinan 2024 ne'e. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa informa, husi totál orsamentu ne'ebé nonu governu aprova ba simu vizita Amu Papa, hamutuk millaun 12 ne'e, millaun 9 mak konsege gasta, no sei iha saldu millaun 2 resin. Konsellu Ministru mós ohin simu aprezentasaun, ho mós apresiasaun ba relatóriu prelimináriu ba despeza atividade relasiona ho vizita Santu Padre ninian. Aprezenta husi Señór Ministru Administrasaun Estatál, hanesan em nome Komisaun Organizadora Altu Nivel ninian. Orsamentu totál ne'ebé nonu governu aprova ba Komisaun Organizadora hodi selebra vizita Santu Padre nian, ho totál 12 milhões, através de dekretu-lei, 12 milhões, i na implementasaun, to'o ohin aprezenta relatóriu ninian, gasta totál ne'ebé Komisaun Organizadora halo, maka 9.978.658 mil dólares amerikanos. Saldu ne'ebé ke ohin aprezenta para husi Komisaun Organizadora mai fali Konsellu Ministru, maka 2.021.341 dólares amerikanos. I saldu ne'e taka ona ninia uzu. Komisaun Organizadora sira la asesu ona ba saldu ne'e, i nia saldu ne'e devolve fali mai iha Governu Sentrál, hodi aloka ba despeza sira seluk, liuliu iha dotasaun todan governu nian, ou rezerva kontinjénsia. No saldu millaun 2 resin ne'ebé sei iha hela komisaun organizadora ne'e, sei hatama fali ba kofre Estadu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.